amiguitos. Yo soy la abejita Zun Zun y quiero trabajar contigo porque yo soy una abejita muy trabajadora y en esta ocasión vamos a repasar los sonidos del alfabeto. ¿Estás listo? Muy bien, yo también. Empezamos. A, B, Q, Ch, D, E, F, G. Esta es mudita. I, J, K, L, J, M, N, N, O, P, Q, R, S, T, U, B, J. Esta tiene dos sonidos. Si está solita, suena I. Y si va acompañada de una vocal, suena Y. En este caso tiene la vocal O, va a sonar yogur. Z de zapato, bonito. Muy bien, amiguitos. Hemos terminado por hoy de repasar los sonidos. Muchas gracias por ser como yo, un niño trabajador. Adiós.